Hadirin hadirat yang mulia, meneruskan daripada kitab Jala'ul Afham bi Syarh Aqidatul Awam yang disusun oleh Kiai Ustaz Muhammad Ihya Ulumuddin Mata'anallah bitwali hayatihi lan qala wa alihi al-murad bihim fi maqamid du'a'i kama huna kullu mu'minin taqiyyin lima ja'a fil hadithi an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam man alu Muhammadin wa qala alu Muhammadin kullu taqiyyin rawahu at-Tabarani fi mu'jamih al-awsat amma fi maqam az-zakati faqala al-imam Malik rahimahullah ta'ala hum banu Hashim faqat وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بن هاشم والمطلب وصحبه اسم جمع صاحب بمعنى صحابي وهو من اجتمع به صلى الله عليه وسلم بعد رسالة مؤمنا ومات على إيمانه غير مبتدئ المبتدئ من خرج عن الحق والحق هو كل ما وافق الكتاب والسنة والإجماع والقياس والبدعة لغة ما كان مخترعا على غير مثال سابق وشرعا ما أحدث على خلاف أمر الشارع. Hadirin hadirat yang mulia, Syekh Kiai Ustaz Muhammad Ihya Ulumuddin dalam kitab Jala'ul Afham sudah menjelaskan tentang bait syair khairu man qad wahada, sebaik-baik orang yang telah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, yaitu junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu jami'il muwahhidin, yaitu Nabi kita sepaling utama, sepaling afdal seluruh orang-orang yang mentauhidkan Allah taala. Wal alifu fi qawlihi wahada lil itlaq. Jadi alif pada perkataan wahada lil itlaq. Jadi itu dibaca syairnya khairu man qad wahada. Wa alihi dan keluarganya. Artinya semoga salawat dan salam Allah Subhanahu wa taala terlimpah atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi dan atas keluarganya. Keluarga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-murad bihim yang dikehendaki dan alihi, ali baitin Nabi. Siapa yang dimaksud dengan ali baitun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ujar beliau, al-murad bihim yang dikehendaki dengan mereka fi maqamid du'ai, pada maqam doa. Kama huna, sebagaimana di sini kan beliau mendoakan semoga salawat dan salam Allah taala terlimpah kepada junjungan Nabi, sebaik-baik orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala wa alihi, dan atas keluarganya. Siapa mereka? Keluarga Nabi. Fi maqamid doa, pada maqam doa. Kama huna, sebagaimana di sini kullu mu'minin taqiyyin, setiap orang mukmin yang takwa. Itu keluarga Nabi, setiap orang mukmin yang takwa. Lima ja'a fil hadis, bagi apa yang telah datang dalam sebuah hadis. An Anas ibn Malik radhiyallahu taala anhu, dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, berkata, Sayyidina Anas ini salah seorang di antara 7 sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbanyak meriwayatkan hadis dari Nabi. Terbanyak meriwayatkan hadis dari Nabi kita Muhammad SAW, dan beliau ini mulai umur 10 tahun oleh mama beliau sudah disuruh menjadi pembantu Nabi, berkhadam dengan Rasulullah SAW. Nabi tinggal di Madinah sekitar 10 tahun, wafat Rasulullah umur beliau sekitar 20 tahunan. Jadi semenjak berkhadam lawan Nabi, ujar Sayyidina Anas, aku kada pernah dimamai oleh Nabi, kada pernah disadiki, kada pernah dimarahi. Ujar ulama, berarti ini Sayyidina Anasnya pintar, paham apa yang dikehendaki Nabi, beliau sudah mengerti terlebih dahulu. Dan di samping itu memang Nabi kita bersifat dan berjiwa rahmat. Pernah suatu hari Nabi menyuruh Sayyidina Anas
untuk suatu keperluan, suatu hajat. Keluar rumah ditunggu Nabi kada datang orangnya. Kemana orangnya nih kada datang? Diturunin Nabi, sekalinya orangnya begayaan non kawanan. Jadi kita teman mayi kok. Oh, nah Nabi langsung dipegangnya Nabi mata Anas bin Malik ditukupi. Sayyidina Anas bin Andu ini tangan yang mulia junjungan Nabi kita Muhammad harum, lembut. Selembut sutra. Oh jar Sayyidina Anas sambil menggisang awak Sayyidina, lepaskan ulun. Siapa yang ini? Padahal tahu ya Nabi. Umbah dilepas Nabi, buka mencicing Sayyidina Anas, kemana engkau wahai Anas? Junjungan Nabi kita. Dan Nabi kita pernah mendoakan Anas bin Malik ini, Allahumma tawil umrahu wa katsirhu fil amwali wal aulad. Ya Allah, panjangkan umurnya Anas bin Malik dan banyakkan harta dan anaknya. Sehingga Sayyidina Anas ini berumur sampai ratusan tahun. Bisi anak cucu itu sidin sampai 100 salawi ikung. Sayyidina Anas bin Malik. Dan sidin umurnya Buhuma setahun mengatam 2 kali. Saking Tuhannya Anas bin Malik kan kita ini kalau di Almanak Kudus kemungkinan awal Ramadan jatuh pada hari Selasa. Artinya kurang bulan. Tapi pemerintah kita Kabupaten Luwu Sungai Selatan menghimbau tetap agar kita mengikuti keputusan pemerintah. Andai ada perbedaan sama-sama saling menghormati. Jadi kayak bagaimana keputusan dari pemerintah sesudah menunggu munculnya bulan. Waktu itu di zaman Sayyidina Anas bin Malik, qadhinya kada salah qadhi Sorokah. Sayyidina Anas sudah tua. Menanti timbulnya bulan hilal Ramadan, duduk mahadangi. Ini mengetahui apakah malam ini Ramadan atau belum. Tiba-tiba Sayyidina Anas berucap, itu bulan kelihatan, Pada Sayyidina sudah tua umur. Artinya hawas benar, mata yang lain kada melihat, Sayyidina melihat. Mana aja sekali kada, itu bulan, mana? Kadi pintar di Sayyidina, saya huban Sayyidina takamuha. Huban dikae, ada lagi bulannya lah, kada ada lagi. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Jadi mulai bahari menghadiri Ramadan sampai kadinya turun tangan melihat hilal Ramadan. Jadi dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, ia berkata, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah ditanya orang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man alu Muhammadin, siapa alu Muhammad, siapa keluarga Muhammad. Faqala, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alu Muhammadin kullu taqiyyin, keluarga Nabi Muhammad itu setiap orang yang takwa. Setiap orang mukmin yang takwa. Rawahu Tabarani fi Mu'jam al-Awsat. Hadis dari Imam Tabarani dalam Mu'jam al-Awsat. Amma fi maqamiz zakati, adapun dalam maqam zakat, orang yang diharamkan menerima zakat. Kada boleh kita berzakat kepada mereka. Siapa? Faqala al-Imam Malikun, maka berkata Imam Malik rahimahullah taala, hum Banu Hashimin faqat. Yaitu mereka Banu Hashim saja. Jadi keluarga Nabi dalam doa setiap orang mukmin yang takwa. Keluarga Nabi dalam maqam zakat itu adalah sebagaimana yang diriwayatkan di sini dari Imam Malik rahimahullah taala, guru daripada Imam kita Syafi'i, dan pengarang kitab ini itu siapa beliau? Kiai Ustaz Muhammad Ihya Ulumuddin. Sini berguru lawan Said Muhammad bin Alawi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki. Paguruan sidin bermazhab Maliki. Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Jadi dalam mazhab Maliki itu nang dikatakan keluarga Nabi dalam maqam zakat, artinya mereka kada boleh diberikan zakat, kada boleh menerima zakat karena itu adalah sesuatu nang kotor. Itu adalah hum Banu Hashimin faqat. Itu adalah mereka Banu Hashim. Siapa Banu Hashim? Pada tuan Nabi kita Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Dari keturunan Banu Hashim, baik dari Sayyidina Abbas, dari keturunan Abu Talib,
dan ke bawah-bawahnya itu kada boleh menerima zakat. Adalah mazhab Maliki. Wa qala al-Imam Syafi'i, dan berkata Imam kita Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, maksud keluarga Nabi dalam makam zakat orang yang dilarang menerima zakat Banu Hashimin wal Muttalibi, yaitu Banu Hashim dan Banu Muttalib. Banu Hashim pada tuan Nabi, Banu Muttalib pada tuan Imam kita Syafi'i. Imam Syafi'i ini keturunan dari Banu Muttalib. Rasanya pada tuan Sidin ke-7 berjumpa dengan Nabi. Karena Hashim dan Muttalib berinsanak. Bahkan Nabi pernah menyatakan, nahnu Banu Hashim wal Muttalib syi'un wahid. Kami Banu Hashim dan Muttalib ini satu kesatuan. Banu Hashim dan Banu Muttalib. Ada lagi imam kita dalam mazhab kita Asy-Syafi'i tentang alun Nabi. Itu dibagi kepada tiga. Kepada tiga di dalam kitab Majmu' pada salah. Alun Nabi fi maqamid du'a kullu mu'min walau kana 'asiyan. Kalau sini disebutkan sidin setiap orang mukmin yang takwa. Dalam Majmu' Imam Nawawi menyebutkan alun Nabi itu siapa? Fi maqamid du'a, dalam maqam doa, kullu mu'min walau kana 'asiyan. Setiap orang nang mukmin walaupun ia seorang ahli maksiat. Tetap keluarga Nabi, sebabnya mukmin, sebab keluarga itu ada keluarga nasab, ya para habaib, itu hubungan darah. Ahlul bait secara khusus, kalau ahlul bait nih lebih umum lagi. Jadi dalam maqam doa setiap orang mukmin walaupun ahli maksiat. Kenapa? Karena orang ahli maksiat lebih berhak untuk mendapatkan doa. Orang ahli maksiat lebih berhak untuk mendapatkan doa. Kalaunya alun Nabi fi maqamil madah, alun Nabi dalam makam puji-pujian itu kullu mu'minin taqi. Setiap orang mukmin yang takwa. Ya dari tadi ketika ditakuni Nabi kita ditanya man alu Muhammadin, siapa alu Muhammad? Maka Nabi kita menjawab alu Muhammadin kullu taqiyin. Bermula alu Muhammad keluarga Muhammad SAW setiap orang yang takwa, orang mukmin yang takwa. Dalam makam zakat ya tadi mukminu Bani Hashim wal Muttalib. Orang-orang mukmin Bani Hashim dan Bani Muttalib nang kada boleh menerima zakat. Kada boleh menerima zakat termasuk budak-budak mereka dan dimerdekakan kada berhak menerima zakat. Tapi ada pendapat dahulu Banu Hashim Banu Muttalib mendapatkan khumus 1/5 rampasan perang. Jadi diharamkan zakat. Wayah ini kadang lagi ada pendapat kuat. Cuman pendapat yang diperpegangi ya tadi dilarang Banu Hashim dan Banu Muttalib orang-orang mukmin mereka menerima zakat. Okay. Ada pendapat yang satunya lagi itu boleh menerima zakat. Boleh menerima zakat. Tapi ujar guru mulia kami beliau pernah mengatakan bagi orang hendak berzakat misalnya kepada ahlul bait Nabi, kepada keluarga Nabi itu dikisahkan ini misalnya Lon Habib ini Habiblah ini duit zakat. Nah, terserah pian apakah pian menerima atau kada. Kalau mungkin sidin marluakan untuk apa kebutuhan diterima. Mengambil pandangan bolehkan. Cuman diceritakan kisahkan ini adalah dari zakat. Jadi ada pendapat yang membolehkan walaupun pendapat yang mu'tamad yang diperpegangi setiap orang mukmin Banu Hashim dan Muttalib itu diharamkan zakat. Ada yang membolehkan. Tergantung terserah mereka lagi hendak umpat yang membolehkan atau tetap berpegang kepada pendapat yang mengharamkan dan itu pendapat yang terkuat. Wasahbihi dan kepada para sahabatnya. Sahbihi ismu jam'in. Jadi sahbi itu ada isim jamak li sahibin bagi sahib bermakna sahabiyin dengan makna sahabi. Yaitu sahabat Nabi. Wahwa dan bermulia sahabat Nabi kita itu siapa? Manajtama'a bihi sallallahu alaihi wasallam, orang yang berkumpul dengannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da risalati sesudah kerasulan, mukminan dalam keadaan beriman, wa mata ala imani dan wafat atas imannya. Orang ini hidup sejaman Nabi, berkumpul lawan Nabi, dan matinya pun dalam keadaan beriman. Dan berkumpulnya lawan Nabi di bumi. Di bumi, hidup di masa Nabi, dan di masa hidupnya Nabi, berkumpul dalam keadaan iman di bumi. Kalau di langit pang, kada dianggap sahabat.
Sesudah mati kada dianggap sahabat. Atau bermimpi lawan siapa nih? Lawan Nabi, kada dianggap sahabat. Walaupun mimpi lawan Nabi itu benar, karena iblis kada bisa menyerupai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang bermimpi junjungan Nabi kita Muslim. Kayak pengarang kitab ini kan beliau bermimpi lawan Nabi kita. Pengarang kita Aqidatul Awam. Disuruh Nabi baca qasidah. Abdu bismillahirrahmanirrahim. Bangun, ingat langsung berdikit di kepala. Bermimpi junjungan Nabi kita Muhammad. Tapi kada dikatakan sahabat. Kalau berjumpa Nabi di masa hidup dalam keadaan hidup, contohnya siapa? Di antara Nabi yang belum wafat, Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa hanya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ke langit keberapa? Ke langit kedua. Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi kita Isra Mi'raj, sembahyang di Baitul Maqdis, itu makmumnya para anbiya dan para rasul. Nabi Isa Nabi Isa sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sidin belum wafat dan berkumpul Nabi di Masjidil Aqsa. Kayaknya di akhir zaman andai sesudah Nabi Isa diturunkan Allah, sidin berkisah tentang Isra Mi'raj. Jadi kisahnya ini langsung sidin mengalami. Jadi jarak kisah tadi Nabi Isa langsung kepada Rasulullah. Para benar Nabi Isa ini paling abdal sahabat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau paling abdal umat sahabat dalam umat ini Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kalau paling abdal seluruh sahabat Nabi itu Nabi Isa alaihissalam. Nah, beliau berjumpa lawan Nabi kita. Nabi kita. Ranjak Nabi Isa ini berjumpa. Pernah Nabi kita waktu tawaf menyorong tangan. Bingung para sahabat, kenapa Rasulullah makan menyorong tangan? Ujar Rasulullah, aku berjabat tangan dengan Isa alaihissalam. Lawan Nabi Isa alaihissalam. Sewaktu tawaf. Jadi para sahabat Nabi kita orang-orang yang pilihan Allah Ta'ala untuk menjadi sahabat pengikut junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang luar biasa keimanan mereka ini. Sampai-sampai Nabi menyebutkan, ujar Nabi kita, Allah bi ashabi, waspada kalian, hati-hati terhadap sahabatku. Jangan sampai ada yang mencaci maki, jangan sampai ada yang merendahkan sahabatku. Ujar Nabi kita, "Lau anfaqtum mithla Uhudin dhahaban mutasawwi mudda ahadim wa nasifahum." Wala nasifahum, atau kama qala Rasulullah. Andai kamu berinfak, membelanjakan harta segunung Uhud itu emas, ampun kita belanjakan, kemana membelanjakannya? Ulun segunung Uhud emas ini ulun sedekahkan ke majelis ta'lim Al-Husna misalnya, untuk pembangunan 5 tingkat umpama. Segunung Uhud emas itu alam 5 tingkat genal benar lah. Itu sedekah kita, impak kita nang segunung Uhud emas tadi dibandingkan samut kadada artinya samut para sahabat. Apalagi sebaliknya. Sahabat habis-habisan harta. Sayyidina Abu Bakar bersedekah seluruh harta. Sayyidina Umar seluruh harta. Kita berpilih. Ada duit 100 ribu, ada duit 50 ribu, ada duit 10 ribu, ada duit 5 ribu, ada duit 500, ada duit 100. Nah mana yang keluar? Nang 1000 misalnya. 1000 itu pulang ada 2, ada ribuan hanyar, ada ribuan buruk. Namanya kita jolong. Nang buruk. Pada nilainya sama. Itu kita ada sahabat, ada asa-asaan seluruh harta. Jadi hati-hati aja Nabi kita terhadap sahabatku. Kalau warga Nabi, sahabat Nabi, hati-hati kita. Jangan sampai kita mencela, mencaci mereka. Mereka adalah orang-orang yang kita disuruh mencintai. La nufariqu baina ahadin minhum. Orang-orang disuruh kita mencintai mereka. Itulah etikat kita ahli sunnah wal jamaah. Ghairu mubtadi, hal keadaannya tidak melakukan bid'ah. Ghairu mubtadi. Al-mubtadi siapa? Orang yang mengerjakan bid'ah. Man kharaja anil haqq, orang yang keluar dari kebenaran. Wal haqqu huwa, adapun kebenaran itu apa? Yang hak itu apa? Kullu ma wafaqal kitab was sunnah. Yang hak itu setiap yang sesuai dengan kitab Al-Quran dan sunnah Nabi. Wal ijma' dan sesuai ijma' kesepakatan ulama. Wal qiyas dan sesuai dengan qiyas. Karena dasar agama kita 4, kitab Al-Quran, sunnah Rasulullah, ijma' dan qiyas. Wal bid'atu lughatan, dan bermula bid'ah, dan kita disuruh menjauhi daripada bid'ah. Makana mukhtara'an ala ghairi mithalin sabiqin. Sesuatu yang diada-ada, sesuatu yang ada nih atas selain misal sebelumnya. Selain contoh yang belum ada di masa Nabi, diulah-ulah. Mengada-ngada perkara yang kada pernah dilakukan oleh Nabi kita. Contohnya apa? Di zaman Nabi sembahyang subuh 2 rakaat.
Kenapa aja sembahyang subuh 2 rakaat, sembahyang zuhur tengah hari 4 rakaat, tambahi lagi seharusnya 2 rakaat 3 rakaat. Nah itu mah ada itu bid'ah. Perkara yang bid'ah. Wa syar'an, dan menurut syara' arti bid'ah itu apa? Ma'ahdatsa ala khilafi amri syari'. Ma'uhditsa, sesuatu yang diada-ada menyalahi perkara syari'. Syari' Allah dan Rasul Taala mensyariatkan agama ini menyalahi perkara agama kita. Diada-ada. Tapi karena yang diada ini terbagi kepada wajib. Contohnya Al-Quran, kadang dia dibukukan di zaman Nabi. Wahai ini dibukukan jadi wajib. Ada kayaknya sunat. Ada kayaknya apa mubah. Ada kayaknya ma'adada itu makruh. Ada ma'adada itu adalah haram. Ada pengelumpukannya. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada bid'ah yang tercela. Ini tentang penjelasan daripada alun Nabi kita Muhammad SAW. Intinya mudah-mudahan Allah jadikan kita pencinta Allah, pencinta Rasul, pencinta keluarga Nabi, dan pencinta para sahabat Nabi kita Muhammad SAW. Sehingga kelak pun kita akan terkumpul bersama mereka dalam surga. Jadi di akhir daripada bulan Sya'ban ini, mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa, kesalahan kita, membersihkan batin kita, mensucikan jiwa kita, memberi sinaran pancaran cahaya dalam hati kita, sehingga kita siap untuk menyambut tamu mulia bulan Ramadan yang penuh berkah. Semoga dalam sisa akhir daripada penghujung bulan Rajab, Allah berkahi kita dan Allah sampaikan kita berjumpa bulan Ramadan. Dan bagus pada malam Ramadan, malam pertama amunya kawa, sesudah maghrib sebelum isya, membaca Inna Fatahna surah Al-Fatah sebanyak 3 kali. Mudah-mudahan terjaga selama setahunan kita. Atau sekali cuma dalam sembahyang 4 rakaat. Jadi rakaat pertama sembahyang sunat mutlak nih, membaca Fatihah, baca Inna Fatahna sampai ayat ke-10. Rakaat kedua umbah Fatihah, baca Inna Fatahna dari ayat 11 sampai ayat ke-17. Rakaat ketiga sudah Al-Fatihah, baca Inna Fatahna dari ayat 18 sampai ayat 26. Rakaat keempat dari ayat 27 sampai habis. Inna Fatahna. Amun asang alih, amun ubah happy kau aja kita pakai HP, aplikasi HP. Asang alih baca 3 kali. 3 kali di luar sembahyang. Semoga terjaga, terpelihara dari kejahatan zaman, kejahatan penghujung zaman, dan mudah-mudahan Allah kelak mengumpulkan kita bersama orang-orang yang mulai orang kita cintai, dan dengan junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta ridha kepada sampeyan berataan.